teine on see, et ta seksib hästi. Kolmas on see, et ta teeb hästi süüa. Neljas on see, et ta mulle ikka meeldib ka. Viies on see, et ta on ülitark. Kuues on see, et ma... Mul on taga nii palju rääkida. Seitsmes on see, et paremat meest maailmas ei ole. Kaheksas on see, et ma rõvedalt palju teda armastan. Kaheksas on see, et me tahaks kuulutada abielu teistele ka, et me oleme koos. Ja kümnes on... Mõelge see juurde. Oot, poole peal oled alles. Tule! Mõte rahulikult! Sellepärast, et sa oled seda väär. Ja ei ole päris nii. Sellepärast, et meil on kõik tegevused on ühised. Meil on hobid ühised. Meil on soovid ühised. Sellepärast, et ma tahan iga päev taga koos olla. Sellepärast, et ma ei vaja oma vabadust enam. Mitte päris. Hästi ei kuule. No armastan.